Aku mau nge-review obat batuk yang menurut aku murah ya guys. Ini harganya itu cuma Rp5.000, bisa kalian lihat. Ukurannya 100 ml ya teman-teman. Ini merupakan obat batuk berdahak. Harganya cukup murah loh teman-teman, Rp5.000. Kalian bisa beli di apotik. Kalian tanya aja di apotik, obat batuk merek kelapa, cap kelapa gitu. Nah, bentuk dalamannya tuh kayak gini ke teman-teman. Nah, dia bukan botol kaca, tapi dia itu botol plastik. Bisa kalian lihat, ini udah aku pakai ya teman-teman. Nah, di sini ada bacaan aturan pakainya. Kalau untuk anak-anak 6-12 tahun 3-4 kali sehari 1 sendok takar. Dan dewasa dan anak di atas 12 tahun 3-4 kali sehari 3 kali sendok takar. Tapi pas aku beli nggak ada sendok takar ya teman-teman. Jadi aku pakai sendok makan, sendok biasa itu ya teman-teman.